Tangni chobani bagi tansake korang relai Paindi buskango himlaina Lamani bushuno nori tangnai buskango tokshawi Tansani yapri no shongu Yachagi kora Ubagari kora Saya buku song tabuk tik horni 10টা baji o 10টা ni update ang norni buskango tubi tomo wajib korna norok saimano jora thubi ja mangli thumu kobangkok mangli ang o hatai dofani laiboma sokoni kisnane chai debo aro ni bisingo tini o mangli norok jotono saimano khaboni ta hotai buku song o bolong halongo thampuyang khabai warjagoi ogo maigrei gerau laijak obosong sabo abose puilasung obosongni sinimung tamo kaibosik sinimung tong borokni obosongno dal bidal farmung jora kaisabo bunise kabang bosong tongmani o hani busahini sinimung tongmani kiaba thongrang haparni hababo angkhor laimani yagulo obosongni kabangma sinimung ithanga khaboni jakotai bukuchong kabangma dal bidal borokni jingjalung ithanga kabangma borokni apot bipod phaika buni bosongni thongrang haparo gologoi thongrang thumani thirang nahari thungjak obosongni bisingo thongrang haparo gologoi thongrang thunglaimani bohokni bagoi nahari thungjak aboni bagoi tini o hani busa hini sinimung manjarok dal bidal sinimung manlangkha paithago kabang tomani kisaboi komori thangsene obosong honoi sawi manai paithak habobagra rangchak habobagra borokni thinang borokni future kama sinai komor sinai siri ekhanabo mal matano dawi tonijak ma hai o hani basara tonijak sinai borokno ari khawi ari ni bisingo chopsino honoi thanchani bisindei paithak chobani yapiri bari phan chotonoi o hatai kotorni thanai salini sikang monchobo o khali chaya nangyaboi chobani khorang sotonma jora asomsa phaimani kokduk bai hakator hapangni kokthai asu kok salainani koksang bobo koksang sanmung bobagrani o masaya manangya hani busarangni bagai Greater Tripolitan Yakaba Constitution Solution tabuk o hatai kotoro kami amsaini khobui doli kami amsaini simi doli joratui chutor masone hadloi uriwi bangkungdri phaima haikai botang malkhung khayai hadloi uri phailei ogo maikrei ogo tuikrei sai sabai orangchak ni jorana khibiwi buri busarok bolong nangai thambui warlai tabu gera lajak saboni bagai asibda bipodongkha o hani busarok jungkok salainai manjolainai oje dal bidal sinimung manjagrok norok saimano khaboni ta hotai bukuksong pasika petwa maktham mabrui kabangya maktham mabrui pasika petwa sini borokni bisingo thungrang hapani haba angkoroi sudu jingjal simsi manchiwo o hani basa hinjangnai rok abu kubui jolikhe monogoi khiton ang khorang sigon kok saya ani singmong buni solya kubui kok sanai hachi buni bosongni thungrang habao nongkhormani future nahari thungjak chini bosongni thungrang habao thungmani bohok nahari thungjak aboni bagina tini otosa clear orobos srai thungrang tamungai mathung tamoni bagai rastini bakhai naito ostitto rokha tongani o future thinang tiprasarni kamayangnani cultural kathang tongani laiboma kathang tongani yaba komore thangchiwo butike thurung thongaika thungmani obarung daw tingka thungya rangda bere thungjaka aingo belai singmung jong kisisa o tambo singgamno khona thungyangko thalaina tabok oi ara hore to Kok mai kok kalangai kok kami ni oi ya ari kalau dikhala yang teh gana tadi jeng tipra sarang ni kok koma thumai rang ni ba camera bo krei
mobile be khele jau mic bokri khorang tri kok sare do busuk rok borok phage nongai ne hambai sini tak jomo yang nahari ke ja khorang sotoni bobagra hage lo ja ji kok hambai jeng sarai sarai ni sini tabusu jora cini kuai jeng asram barini jeng sarai sarai kono jeng patol jona phajak tai je ada keri je main gini sini jeng prai chatoni bor phajak tini bo tongo all daga 275 jona jongo daga list ni ka jongo daga mojo thangai list ni ka jeng asram barini jongo tammin bari phai kemale cini bobagra jongo saka cini tibra khani kono manda chokle jeng tabi nango cini tibra hamdana laman bagi jongo phayo saya nengga klai jeng adini sini tabusu jora tuinungi ba rom besawo jeng tabusu jora tongko jeng je bobagra sakle asa jongo daga wo tongni tongnai nora khnai man khana khaponi da khotai bukuk sang khwai amsai ni sikla ro 200 bose 275 jona sikla bobagrani bagai ogo maikri kaba khaini rok belai hambai borono chini chini habano de bukhaktei tamo mala sikla jorabo jesano ongo jesano khaimano sikla tubong basaka hangkai o samung chapche singya tongya abo kubui laibuma bhage chini sotanjak ruk sajak oborno khapangni takhotai bukuk song agini molo maya babu song hati o thangkai hati ni kipil phaimani jorabo tamo to khama babu hunai naisaklai ma hai rangchak bobagrano nahar laimano mokol pulugjak nasing laimano bukha pulugjak mo tesi phajak tamo to bono habobagra borong ni bagai okhali tongo bobo hai to bono habobagra borong ni bagai nasing laijak constitution solution yakaba greater problem suijak suimung bulai bai yakar painai yakhaiba lagma sosinai kelang thangjak moncho buksa bini warriors rok bono tabuna sinlaijak bobo haino okhali khaino hakdor hapang bai koksab lai to tabu bobo hai koksab mani bisimtei bobo hai tamo kokhai to sapaino na sinlaijak o sikla rok ning no kumu khorak busik bortoni le ani busang ka sadona burang ka ani unusat kosong ka kai ani bobi shot ni bagai salia ani sabutin bagai wasagai jini agini manthai jini sokta jini je ha di prarangsak thano jung mana nangnai jini odi karna nangnai maharaja bokok sa jung maharaja bisingti asugoi tini saya nang kai asukaya biriman kai thambo yakho wansak phana jung waje khayoi kesang phana kese khayoi jung tùy căng phân tùy căng ya khai ơi chồng à sự cách tao một con lên mức tùy phải chỉ ni ham man thai chỉ ni man thai nó rồi đi chỉ ni tao thai nó rồi đi chồng nó đẹp quá đẹp phải đi thằng thai chỉ ni maharaja để bini kok tin chồng tao bọc hết sắc bini kok nó này bini bising pi tong này airport nó rồi joto sai mano joto media chỉ ni bukung barang ka joto joto thang cha chỉ ni man thai tamo chỉ ni odi kat tamo chồng ki chukre kutam kore kha jung jiru sokbai kha sini buni hawa si jung tongo tipra simane tipra jongya abo bangladesh siri kha abo tipra hembung se tipra ni kunu kahini kroi abo politis ni kok buya tamung kai sini man thai no sung nayo tau buino buya buya norang ne man thani sunang man thai sung nayo ni bumung khai bisho mohon de ma norok nasingi nadi khaponi da khotai bukuk song busho mohon deborma chakra ek bosor kom 6 bosor ka kha bini okutai bini o kamchele bini busago paltokrino hapang patoka o hastewa mayeleng ya o hani sarok mamale manu chongmari burumurno hapang paltok burumurno mungthase manu puila sdsl yagalo upojati paithago janajati adibasi bumung simese slaijak sewu sinimung simse slaijak sewu okomai phanglang liya thinang sini aku mai kri sangori kri cuma sab moni sune oboni yakni katirni bagaino bobagra phan chotonjak bisi joti logirino saimia tabu botongo ma samangnai kami amsayo 184 jon rajani koktene sotenya ka opasi ka petua mangmo thangrok bason chipre gare meya abar bidan sabha thangai koktaja sanariya buku subja gai thang buskango songmari dango kaham ka yapiri sadi haya ke pali nungjana hajiko o batti o malkhung o security
bini o yasini power basi nang mano pogui tathani o yasino bisiba burum no binmo supreme power hagi phayu obo tumung sini karawai borogo sini rikhaile norongni o pali bonuk jana hasiko Oro si tujito. manjitoni khatoni rakode buksong orono lakma cholainai obo haikena bo Orang tujito. taibo kabangma buri besara Jeng tui maneng ya. sengai ngothane Pai masaya jeng tago hopung sapo. yang ke thangra Ken. mulai Oro tujito. ang kaham kamang dengan bagi kena tampa phai ba bo asai phaimani tampa phagya o hani bagai bo ka khasiye je oramuti mangu ngai bini future bini thinang borao thanai ning jari jabo bukan ini duk mali kumali pa phai ayo ngau kuno khumni jotara phale kha busuk jorti loge na na bubagra na bulan sini tahu itu hona obo haikena kereng thaini khaponi ta kotai bukuk song habu bagarana hamsagino tabuse jote logrinai ogo maikri ogo tikri maitui to krinoti prasar ne haisiko aru nei bisingo o taku maslam sate hilai ma hai abaro phana sai wina tini oro bangma yango ishorno biai baksa bubagrane olok ayu olong ayu hai manthu huni sui leja sangai mo thanglai na manji tam sarai pangjiri simelo bai thamani dofane bagai sacrifice khainai yakheba sini borong manang sar member kumar jamatia bini kutu chung tini ko kisa khnalainai je habu bagra thangmani hator hapan bai kok sarane obo hai ko kumar mana manhor kisisa sengdabo sanjani update dorne busko sar khulum ka je habu bagra thangmani kuno katal babe kuno update datong yakheba kuno kok kumar kaham ko bara mana manhor positif na sai tongo tini bai jeng saltham na aro jeng tini bobagara borje kut bo sak phang bo ini tanggal sai khai tongo ota dilli tongo kana bo box lai tongo positif na hi jeng kana bo hiaba bo jeng samani 모든의 증거로 참 가이도 뭐 배색 보인다로 좀 가서 이제 이것도 되는 여러 시설에 따라 여러 파이자 그게 안 가고 그날하고는 그래도 망하는 아사이도 마드마 마야보 모토리아 망카클 타합 만냥 클라이 지니 안돌론 자리도 또 지니 산달리드로 마이사이도 지니 지금 오버로 완초고 생자스 비르만 마이 동머니 প্রায় 70 বছর হাই 75 বছর যে ওরা বুঝে itu macam satu jak mani apa ekkan karon jadi thamsa kiri ni bagini amai sing to bugin tong tabok sing lukha je bijli sarkar tabol english sarkar sai sing lukha thanai 5 বছর lai khan jadi apa kut monggo tong jadi IPFT by BJP ada cuma agreement tong lebaran saga sing Lopo jadi sini jadi ada komite yang saya high level committee. Passport selai thangka, siapa ini agreement selai Malaysia. Jadi komite. Ada hai pai pilih hambai sini mana sibani no. Bini kira hambai sino. Orang tansa sang lepono. Sino bangko di bagai no, pasal bagai nombor. Bini hamzama pai pilih hamzama no. Hambai no, langsung kai hamzama. Borok kai kibaya panto. Bukan bagai hai kai besang pai. Coba pai bol sinia ko hai borok kebang. Doi hoite bol hoite. Nino dal sakai sudah hoite. Song hoite dan pakoni no. Bor pipe hambar ya pro cino taban hoite. Hanya bagi pipe itu bisa. Cuman medan no. Ya bak borok le bono langsung lain. Benar go abu de real mana yang kata go. Tapi sing lukha je tini sisune taraf. Tini presiden tini ADC CM tini chairman dok tini Dilip Thango cun kenago. Kalau Dilip Thango tonggo kenar go angka supply yo tini result mana. Dia pasti ngomong tini wan sondor ka. Tini boro thamsa kuri.
जों गोबांते BJP सरकार दंफोराव जों दिनै बहुद जों सरकार दं आफ्रो आं उल्लेख बाथायनाय दिनै जों गोथाम MLA जों सरकार दिनै आइफोरनि बि सरकार दंफां दिनै गोथाम MLA जों रिजाइन दिखा Ali sampaikan kita sekarang angge sapnai ali bed angge tongthai jaga ni sini angge thumani jaga ni sini angge all jagawo tamukai ali bed sabudene klangti bas haimani ya ali de loge sumro all de ali gana tongai ro boro lukha tinje borok sini ya angge bodi klangai tongai ali peli belar be sapnani oragi kutung tongo Saya betul mana itu hanggai, langgai tongkai di paket banyak tahanulai. Saya betul langgai itu hanggai, langgai tahanulai. Hai, kalau kau jauh, kalau saya lagi lagi ni, ane ini kita tunggu lagi awak. Tambah semua. ini BJP MLA ro tham dari borok jani kan orga baik kan dai anthago chini nahor mong chini ma thai sokai seman ni to mai thai ni chini idani chini khata ki example very good example ni Manipur good BJP MLA ro 9 জন MLA BJP ro borok chini suda borok bidan korti suda BJP MLA borok minister ro borok ni Delhi borok chini suda borok hak labor kriya borok sakna dulu separate NBC kemarin akhirnya borok dari thayo good BJP MLA itiro rongkai ya ini BJP MLA ro BJP MLA ro nasi party ni ro kok sarasya abo sungguh abang baron mas abo sungguh sampai tong kai kita khono cholo cholo tong kho sini 20 জন MLA sini MLA kita sampai tong kai ya bebas sih tong kai sini mak jo kai daikin man dia wajib om hai suami tu abang ni angkat awak itu kau pasal ni budi tu mana kapal pilihan tu mana sekarang tu mana tu ni sekarang angkat kiri itu berasal dari berasal dari itu mana ani betul kamu tahu Bok kami ni nara nah kira yang saya Kolanpur korang besok faika yang sudah hari ya no korang besok faika dah huk jasa pangka besok jorti hamzak sana nara habu kerana Hama hamzak suci lah hamzak ini orang hay tu faika jago orang macam dua orang begini hal besok kara तीन दिन का खा थोड़ा थोड़ा सामान फैलाए sini anu jeng baik sini pak saya tuh buka kerap pak sini saya ini kok oh buka kerap nih dia nuk angkai nih tiga di sini lagi nggak buka kerap aja kayak sana kalau ini tong ngai sih ini bagus sih थांनाय सालतामनि सिगां ककहाय सावै कलांजात कक कसारि कलांजात हाबुबागरा मुंसाया मुंसा सिमुंलानि बिसिंति तुबुय आफारि फायनाय हायगा लाख मासाव सिनाय अबरनो नासिंलायनो बलं हालं गोनांगै अरव ताबु बेलायनो थामबुयन फवार जगै अहानि बसा हिनि सिनो मानजारो गेरक लायजात केबो काब लायजात केबो माइ Okuilajak, kaya betul ikan ajak, khali kena tini baru mencoba. Besi jortai tamu no bes kani salo, jeng nai nai, tini hopung baru melogir nai, anu nau jadi bermakna.